Ŋa̱thdä ti rɛy Jesus min la tuŋ ŋa̱thdä. Kɛ lɔcdä ci rɔɔdä kä ca kɛn kɛ puɔth baŋ. Ŋäc kɔn i̱ ben dee rɔ nhial i̱ cɛ thia̱k kɛ läŋ. Ŋa̱th kɛ kui̱ dööri diaal kɛ kɛn thuk kua̱r tin gɔw. Kɛ ba thuk kua̱rä kuɔth ti gɔw ti la naath. Kɛ kui̱ dööri diaal kɛ bi guut cu bi. Ŋa̱th tëë thi̱n walɛ kɛ ŋa̱th bä mäni run mäni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bä ŋa̱th ka pirkä. Ɛn cɛ jɔw kua̱r ni Jesus liŋ a cɔl ɛ. Wërɛ kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w kɛ näŋ ni kɛ thuk kua̱r. Ɛn ba wä ni gua̱a̱th in te yiëë kua̱r ni Kuoth. Bo̱o̱thɛ ji̱ thieekä kɛ ba ruac Kuɔth wä nyuak. Kɛ ba thuk kua̱rä Kuɔth ti gɔw ti la naath. Kɛ kui̱ dööri diaal kɛ bi guut cu bi. Ŋa̱th tëë thi̱n walɛ kɛ ŋa̱th bä mäni run mäni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bä ŋa̱th ka pirkä. A cäŋ ci dieth ku gat ku kiɛ män ni ku bath. Jesus cɛ liak kɛn nɛ kua kamɛ ni diɛr tiam. Kä luny dee jɔk bɛ kɛn diaal cu ciöl ni tekɛn. Jiɛc kɛ rɔ̱diɛn kɛ puɔ̱ny mi ci bi lɛm mɛ dhiak. Kɛ ba thuk kua̱rä Kuɔth ti gɔw ti la naath. Kɛ kui̱ dööri diaal kɛ bi guut cu bi. Ŋa̱th tëë thi̱n walɛ kɛ ŋa̱th bä mäni run mäni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bä ŋa̱th ka pirkä. Ɛn täämɛ Jesus rial ɛ gua̱a̱th ikä kui̱dan. Kɛ jɛn lunyɛ jɔk kɛ ɣöö bɛ kɔn diaal naŋ cieŋ. Dhɔran in thil bɛ juey kiɛ lia̱a̱ mäni cuɔ̱c. Banɛ cieŋ kɛ Jesus mɛ cäŋ kɛl ɛn wi̱ni. Ɛ ba thuk kua̱rä Kuɔth ti gɔw ti la naath. Kɛ kui̱ dööri diaal kɛ bi guut cu bi. Ŋa̱th tëë thi̱n walɛ kɛ ŋa̱th bä mäni run mäni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bä ŋa̱th ka pirkä. Ɛ ba thuk kua̱rä Kuɔth ti gɔw ti la naath. Kɛ kui̱ dööri diaal kɛ bi guut cu bi. Ŋa̱th tëë thi̱n walɛ kɛ ŋa̱th bä mäni run mäni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bä ŋa̱th ka pirkä. Amen. Amen, amen. Ɛ liak tɛ. Amen. Amen, amen. Ɛ liak tɛ Kuoth. Thank you, thank you. Ɛ dit mi gɔaa ca ket kɔnɔ. Ci nɛ yɛ welcome kä Tuesday. Thank you, man gɔaa, bi kuäär Kuoth bɛ ji̱ puɔth. Cɛ ji̱ moc kɛ jɔw mi gɔaa mi gua̱ndan bi liak kɛ jɔw all the time. Amen. Wä kɔn kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn. Tuesday, ram mi bi bɛ lat kɔn dämandan ni kam. La kɔn ɛ ŋi̱i̱cɛ kɛ jɔw mi gɔaa ɛ riet kɔn ti com kɔn kɛ kɛ all the time. Nɛmɛ ɛ thiec, how long will you judge unjustly? Ɛ ɣöö ba pek mi ni̱n di, bi luk ji̱ dueeri, duɔr, dori mɔ. Cɛ kuɛn din tɛ. Dee ram mi dee luäk kɛ jɛ kɛ thok Nuɛri. Thilɛ thok Nuɛri, unfortunately, okay. But diɛ wä dee rɛ lot ni ɣöö bɛ kumɛ nɛy cia bi luk kɛ cuɔ̱ŋɔ. Okay, bɛ kuam mɛn ɛ cia bi luk kɛ cuɔ̱ŋ ɔ jɛn ba bi lat kɔn ɔ. Sometimes we feel ɔ dɔ̱ŋ ca min go̱o̱r lɔc ran ɛ ca kämɛ. Tekɛ ciek jɔk ɔ mɛ wee wiɛ kɔr nhiam kua̱r luɔk. Wiɛ ni ciaŋ ni ciaŋ. Mɛ ci kuäär cɛ rɔk cɛ ŋuk ɔ ci ciek mɛ cɛ bi pɛl until cɛ kam cuɔ̱ndɛ. Ɛn ɛ ba ku bɛ lat kɔn. Bɛ ku ben cop rɛy lɔcdan ɛ gɔaa kɛ gua̱th ɛmɛ bä dämandan kam gua̱n ilianɛ ni ci nɛ welcome bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Bɛ ji̱ bo̱th kä lesson ɛmɛ ɛn welcome. Gɔaa lɔ gɔaa, thank you. Ci lɔcdan tɛth ɛ puc ci Kuoth Nhial cɛ kɔn cop kä cäŋ mi cɛt kɛ cäŋ ɛmɛ. Kɔ dɔŋ banɛ ruacni Kuoth banɛ kɛ ben nyuak kɛɛl. Gua̱th mi tɔt, just one second. Sorry, ta̱a̱ kut nyiŋ ni guamä. Ɛ ɣöö ci Kuoth kɔn cuɔp cäŋ ɛmɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ banɛ ruacni kɛ banɛ kɛ ben nyuak kɛɛl. Thiec ɛmɛ, thiec mi wä kä bo̱o̱th Israel te nhiam. Kä thiec ɛmɛ bä wɛ kä kɔn diaal kɛ ɣöö gua̱thni kɔn diaal thil ram mi ci mɔ bo̱o̱th. Ɛnɔnɔ. Mëë ji̱ ram mi tekɛ gɔl, ŋot dee cɔl i̱ ji̱n bo̱o̱th dhɔru. Ku a ciek ku a wut tekɛ nɛy te ruaci gaatku. Kä mëë ji̱n gat bä ti̱ni kɛ guɔ̱ɔ̱rku te ruaci. Ɛnɔnɔ. Kɛn guɔ̱ɔ̱r te ruaci tɔ ŋot dee cɔal kɛ nyuakä moc, one second, nyɔ, just one second. Gɔaa. So cäŋ ji̱ ram mi mɔ gat cäŋ bä ŋot ɛ ti̱ni kɛ guɔ̱ɔ̱rku te ruaci. So any käth rɛy ruic kɛnɛ mɛ mi ci Kuoth i̱ la̱thin. Ŋot ɛ ciɛ ji̱n ca rɔɔdɛ bi wä gua̱a̱ mɔ Kuoth käm ji̱ gua̱a̱ mi ce̱t kɛnɛ mɔ. Kɛ kɔn ruëëc gua̱thni kɔn diaal den ɛ cu käp ni jɛ nɔnɔ cɛk. Gua̱a̱th ɛmɛnɛ ca kɔn tiem ɣöö Israel mëëdan. Cɛ kua̱r te tekɛ Israel cɛ kɛ moc kɛ lua̱ŋ kä ɣöö dee kɛn ŋu lɛl kä ɣöö dee ka nɛy ti dee kɛ luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kam ni nath. Kiɛ dee kɛn kam ni dee kɛ kam na ruac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. In other words, dee ram mi gua̱n cuŋä kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kä dee ram mi gua̱n dui̱rɛ dee kam duerɛ. Ɛn jɛn mëë ci Kuoth ɛ kam kɛn mɔ. Ɛnɔ kɛn bä pua̱nykiɛn. Kɛn gaat Israel pua̱nykiɛn, ɛn ruac ɛn ruec yɛ ca kam kɛ ɛ wa ruec mɛ dee kɛn guɔ̱ɔ̱r ni ŋu, dee kɛn guɔ̱ɔ̱r ni ciaŋ Kuɔth. Ciaŋ Kuɔth dee kɛn kul jek ni kä ciaŋ Kuɔth dee kɛn jek rɛy lueek ni Kuɔth tëë ci Kuoth ɛ kam kɛ kä ɣöö ciaŋ bi cieŋ yɛ la naath. Ɛnɔnɔ ɛn jɛn nɛ dee kɛn guɔ̱ɔ̱r ɛnɔnɔ. Kä nyɔ ca kɛ lat kɛ jɔc ɛn ɣöö ɛn ni ram mi ca kam kuäär. Kiɛ ni wec kiɛ ni ram mi ca kam ruec kä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ naath bɛ kɛ ruac ɛ wa tɛkɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k kä rɔɔdiɛn te derɛ lat. Gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛn jɛn ɣöö bɛ yiëk go̱r ɛn ɣöö te naath rɛy malä. Ɛnɔnɔ kɛ ŋäc kɔn ɛmɛ naan kɛ nɛy te la kua̱r kɛ kɛ nɛy te la gaŋ ɛ naath mëëdan. Ɛ wa bɛ yiëk go̱r ɛn ɣöö te naath tekɛ rɛy ŋukä tekɛ rɛy malkä. Min rɛwdɛ nyɔ ɛ ɣöö bɛ yiëk luk kɛ cuɔ̱ŋ. Ba raan yiëk kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ɛnɔnɔ. Käm cuɔ̱ŋ ɛmɔ lotdɛ ni ɣöö di thia̱kɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö tɛɛr ram mi dee lɔcdɛ di̱t kɛ kuakä. Kä dee ben go̱o̱r kɛ dɔ̱ŋ ɛ ram mi bum ni jɛn kä dee bi go̱o̱r ɛ bɛ kuakä bɛ kɛ ben naŋ kɛ buɔ̱m. Kiɛ dee go̱o̱r bä bɛ kuakä bä bɛ kɛ ben kual. Kɛ bɛ go̱o̱r bä dee kuakä bä dee kɛ ben riɔ̱r. Ram min ti wi̱i̱ nath mi ci mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ cuɔth nhiamdɛ tɛkɛ ram mi ci nyin nɛɛni kɔŋ cɛ kɛ wä yar. Cɛ raan cɛ duec cɛ raan cɛ ŋu lɛl ɛn mɔ jiɛɛk cɛ lät kä ram a dɔŋɔ. Ba yiëk nyuɔth jɛ min ci la̱t iɛ duer ɛ nyɛ la̱t nɛɛni diaal tin ruac kɛ naath in tɔ̱tɔ̱. Ɛnɔ min diɔ̱kdiɛn ni dee nɛy tin te wi̱i̱ nath dee kɛn kɛ la̱t. Ɛ ɣöö dee kɛ diɛɛr kɛ nɛy tin thil luaŋ. Nɛy tin thil luaŋ ɛn society la tɛni kɛ ram mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ lät kɛ mi̱eth. Tɛni kɛ ram mi ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ jal kɛ rɔaadɛ dɔ̱ŋ ti na kɛ dua̱cni ti na kɛ cur ti na kɛ ŋot. Lo no̱o̱ cäŋ te yɛn kɛ mal kä thi ram mi gueer kuak ram in dɔ̱ŋ. Ŋot ɛ bä tɛni kɛ ram in ci rɔɔdɛ dee luäŋ. Ram ɔ bä go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ bi wäŋ nɛɛni tin ti wi̱i̱ nath ba yik ti̱i̱t ɛ kɛn. Ca wee mi go̱o̱r society ɣöö bɛ jiɛɛn. Kiɛ mi go̱o̱r wei ɣöö bɛ rɔɔdɛ rial kä gɔaa kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k kä rɔɔdiɛn. Tin dee ran tin dee ji̱ wei kɛ luäŋ kɛ lätni. Ɛnɔnɔ mi ji̱ ram mi ci wä wi̱i̱ nath go̱o̱rɛ ni wei tekɛ mal. Cakɛ lɔŋ dee lar dee ɛ Kä ɣän ɛn täämɛ mɛ ruacɛ ni village kɛl mɛ tɔt rɛy Ethiopia kiɛ rɛy South Sudan. Dän dee mal wec kɛn liw dee wä no̱o̱ŋ ɣän kä mɛ cɛ jiɛɛk ni nhial thɔŋ ɛmɔ. Ciɛ jɛt ni rɛy ruic kä mɛ tɔt in ca kam ni kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tin go̱o̱r kɛ dee tuɔɔk kä ji̱. Ɛ cäŋ lat in kam gan muɔɔri kɛ yɛn ɛ gan muɔɔr. Biɛ yi gan muɔɔr in ci duer lat biɛ yi nyuɔ̱th duer in ɛmɛ dueru. Bi min tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ biɛ yi kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kä mi cäŋ nyieny ni kɛn bä biɛ yi nyuɔ̱th ram min tuɔɔk ko̱r ɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Kä biɛ yi nyuɔ̱th ram min tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Thilɛ ɣöö ruac wec mi di̱i̱t kɛn li̱w, thilɛ ɣöö ruac ni county kärɔa. Biɛ yi go̱r ɛn ɣöö bi mal te thi̱n kam ni nath. Kɛ ɣöö nyin lat in ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ nɔmɔ. Kä mi ji̱ ram mi ruac ni ci cieŋ bä biɛ yi ŋa̱c bä yäŋ ni ɛn cieŋ tɛkɛ nɛy tin thil luaŋ. Tin dee luaŋdiɛn mi derɛ ben kä ji̱. Kä mi ruac in ɛ county, ala bä cieŋ ruac in ɛ county kɛl. Dee ŋot ɛn te yet kɛn ti bä go̱r Kuoth kɛ kä ji̱. Cɛ go̱r ni ɣöö ram min käp wec kɛn liw go̱r kɛ every stage of leadership in te raan thi̱n. Mi lo̱n ɣöö cäŋ ruac yɛn ɛ county dun kɛl mɛ tɔt. County ni mɔ nɛ wa derɛ piith kɛ jɛn ciaŋ Kuɔth ɛmɔ mi gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ mɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ nɛy ti̱ti̱ wi̱i̱ nath. Derɛ kuën kä Dit cio̱k kä 47. Verse 1 to 7. Verse, sorry, verse 1 to 7. Mi te ram mi dee kuën kɔn kɛ nhiam. Dit cio̱k kä 47, verse 1 to 7. Gɔaa, kɛnɛ mi kɛn dämandan ɛ jek bä jɛ kuën kɔn. Cɛ wee kämni kuäär lukdu min thuɔ̱k lo̱k Kuoth. Kämni kuäär lukdu min thuɔ̱k lo̱k Kuoth. Kämni cuŋku gaat kua̱r. Dɔ̱ŋ bɛ nɛɛku luk kɛ cuŋ. Kä bɛ canku luk kɛ thuɔ̱k. Ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ji̱ kɛ tin diaal tin go̱o̱rkɛ. Kä a kɛ cieŋ kɛ ciaŋ cuŋni. Ɛ kuäär ga̱a̱ŋ cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛɛni tin can. Kä a jɛ käm nɛy tin thil luaŋ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Kä a jɛ duääc nɛy tin ciaŋ kɛ naath ɛ jiäk. Ɛ jɛn tëk min ŋot, ɛ jɛ tëk min ŋot cäŋ kɛ lɛp. Kä ŋot pay kɛ buay. Rɛy ri̱cni diaal a kuäär cänikɛ nhial mi ci juaac demikä. A jɛ ce̱tkɛ nyuɛɛr ti ci pɛn, ti ci piny wac. Ɛ cuŋ ti thi̱n kɛ ni̱n tëëkädɛ kɛ mal, kä mal te wanɔ cänikɛ min ŋot pay kɛ lɛp. Ɛŋu mi lat kɛ gua̱a̱th mɛn ɛn täämɛ mi liŋ kɔnɛ? Ɛn ɣöö mi cɛn kɛ nɛn kɛ nɛy ti kiɛ din gua̱a̱mɛ. Palkiɛn palkɛ kɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ gua̱a̱mɛ. Kä paliɛn ɛn jɛn ɣöö Kuoth min lotdɛ rɔ. Kɛn kua̱r tin ruac kɛ naath. Ca wä kämni kɛ ŋu? Kämni kɛ luɔ̱kku ti cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ. In other word, muc kɛ kɛ guide rɛy luɔ̱k in dee luk kɛ kɛ. Kɛ ɣöö America mi täämɛ tɛkɛ guir luɔ̱k in ba luk ni naath. Ethiopia tɛkɛ guir luɔ̱k in luk ɛ naath. Sudan tɛkɛ guir luɔ̱k in luk ɛ naath. Mi ci nɛy da̱ŋ rɛw mi cikɛ ben. Kä tɛkɛ kɛl mi tɛ̈r kɛ kɛn. Kɛ mi ci raan jɔɔy ɛn ɣöö cɛ dueer raan cɛ wä to̱l. Cɛ naath cɛ kɛ na̱a̱ niɛn. Kɛ cɛ kuak cieŋ diaal cɛ kɛ naŋ. Ɛn i̱ mɔ jiääk ci tuɔɔk ɔ la tɛn kɛ guir in luɔ̱k kɛ naath. Nɛy ti ti ca kɛ ka̱m guir ɛ Kuoth Nhial kɛ luk in dee kɛn ɛ luk ni naath. Ca wee ram min kulɛ ti nhiam naath ɛmɛ ɛŋu bɛ lat ɔ? Bɛ go̱o̱rɛ mal te thi̱n. Bɛ go̱o̱rɛ ɣöö ɛ bɛ tɛr nɛɛni tin ca cieŋ kɛ jiäk. Kiɛ nɛy tin ciaŋ na jiäk bɛ kɛ yiëk duäc. Bɛ yi nyuɔ̱th kɛ min jiäk mi jiäk. Ɛn jɛn in ca kua̱r ti ca kɛ cɔal thi̱n in tämɛ. Kä ca kɔn diaal ca kɔn cɔal thi̱n. Mi canɛ wä kä verse 12, wä kä 14, the same chapter. Cɛ wä la luäk ɛ nɛy tin thil luaŋ mi ca cɔl. Kɛnɛ nɛy tin can tin thil ram mi luäkɛ, ɛŋa luäk nɛy tɔ̱tɔ̱? Nɛmɛnɛ ɛ Kuoth lɛ la̱t mɛ yɛt kɛnɛ mɔ, but Kuoth puɔ̱nydɛ ɛ wa tɛkɛ nɛy ti cɛ la̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kulɛ lät kɛ ciötdɛ. Nɛy ti lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kulɛ lät kɛ ciötdɛ wa kɛ kɛn kua̱r tin kua naath lɛ ruac kɛn. Mi lo̱n nɔ mi ɛ ji̱n kuäär county kä mi ruac county. Ɛ ji̱n kuäär mi ruac ni payam. Kɛ ɛ ji̱n kuäär mi ruac ni district. Kiɛ dɔ̱ŋ bä ruac i̱ the whole state. Ɛ wa kɛ kɛn tin go̱o̱r kɛ ji̱ täämɛ ci Kuoth cɛ i̱ la̱th gua̱th ɛmɔ kɛ ɣöö bi gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱. bikɛ luäŋ kɛ lätni. Kä bikɛ la̱t rɛy wec in ruaci. Ɛnɔnɔ. Ro̱ŋɛ ɛ ɣöö mi ci Kuoth Nhial ɛ lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la luäk kɛ nɛy tin thil luaŋ mi ca cɔl ɛ kɛn. Mäni kuäär bä mi ci raan ɔ riŋ kä, mi ci raan riŋ kä jɛ ca nyin kä mac pan kä ca cäŋ ɛ nɛnɛ. Kä ci nɛ mɛ cɛ jiɛɛk ca kɔ pär ɛ nä baŋ. Dee kuäär mɔ rɔɔdɛ cuŋ kä dee nɛy tin la̱t kɛ na jiäk dee kɛ yi̱k nyuɔ̱th ɣöö dɔ̱ŋ min lät kɛn ɛ ciɛ mɛ gɔaa kä dee kɛ yi̱k duäc kɛ guir in luɔt rɔɔdɛ. Bäth in 13diɛn cɛ wee bɛ tekɛ nhök kɛ ram mi thil luaŋ kɛnɛ can. Kä bɛ ram mi thil luaŋ kä li̱th. Kuäär ni Kuoth nɛmɛ jɛ la̱t in lätdɛ. Kä ɛn jɛn guir bä in cɛ nyɔk ɛ läth wi̱i̱ ŋa̱a̱ni, cɛ nyɔk ɛ läth wi̱i̱ nɛɛni tin cɛ la̱th kuäärä. Ɛ yɔm ruac kɔn kɛ kuäär cuɔn mɛ wee kuäär luaak Kuɔth kärɔa. Ruac jɛ kɛ kui̱ kua̱r ɛ kumä. Kä kua̱r kumä diaal bä ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca wee thilɛ kuäär mi pä rɔɔdɛ a kuäär baŋ Kuoth ciɛ la̱th thi̱n ɔ. Lunɔ mëë ji̱n kuäär ɛ gua̱a̱r ti thi̱n ɔ. Ku Kuoth kui̱c kɛ kui̱c Kuoth. Ŋäc jɛ ɛn ɣöö Kuoth ci la̱th kä position mɛ yɛt kɛn ɛmɔ. Kä go̱o̱r Kuoth ɛ ɣöö bi yi̱k la̱t ni min dee Kuoth ɛ la̱t. Ɛn ɣöö ji̱n bi yi̱k tekɛ nhök kɛ nɛy tin thil luaŋ kɛnɛ can ci bä la ɣɔr ni nɛy te tin muɔc kɛ jiɛp duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r kɛn. Mɛ nɛy tin thil luaŋ pua̱nykiɛn bikɛ yi̱k ɣɔr kä nɛy tin te jiɛpnikiɛn kɛ ŋɔak. Ɛn jɛn ɛ lät Kuoth ɛ kä go̱o̱r Kuoth ɛ ɣöö bi nɛɛkɛ ba la̱t ɛ kɛn. Ram mi kui̱c Kuoth mɛ ram mi kui̱c Kuoth mɛ ci Kuoth ɛ moc kɛ gua̱a̱th kä ɣöö bɛ naath ɛ bɛ kɛ ruac. Ku ruac ni nɛy diɔ̱k, nɛy da̱ŋ rɛw, nɛy rɛw milioni 2 kɛ nɛy rɛw milioni 5. Kɛ kɛn ti deri la̱t kɛn ti ce̱tkɛ ti. Bäth 14 cɛ wee bɛ tëkdiɛn kän kä nɛy tin ji̱ cieŋä jiääk kɛnɛ nɛy ti ji̱ ko̱o̱r. Kɛ ɣöö tëkdiɛn gɔaa ɛ wa̱a̱ndɛ. Ɛŋa ruac inɔ mɔn täämɛ? Ɛ Kuoth ruac inɔnɔ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛy ti ti bɛ tëkdiɛn bɛ yi̱k kän kä nɛy tin ciaŋ naath ɛ jiäk kɛnɛ nɛy tin ji̱ ko̱o̱r. Kɛ ɣöö tëkdiɛn gɔaa ɛ wa̱a̱ndɛ. Riet mi ce̱tkɛ nɔ ɛn jɛn guir luɔk in go̱o̱r Kuoth ɛ ɛn ɣöö ba nyɔk kɛ guur bä ɛ nɛy tin cɛ la̱th wi̱i̱ kuäärä. Kɛ Kuoth ɛ nyɛn ruëëc in te ni jɛ nhiam cɛ ruëëc te kɔŋ kulɛ nyɔk kɛ läth kɔɔr. Yɛn nɛy diaal in ci Kuoth kɛ jakä ruëëc naath ɛ wa jɛn in dee yɛn a la̱t ɛnɛnɛ. Ɛn ɣöö bia nɛy ti la nɛy Kuɔth kɛn la nɛy ti la nɛy ti ruac yɛn kɛ bia kɛ yi̱k kän kä nɛy ti caŋ kɛ jiɛk. Otherwise mi nyuuri ji̱n päl ni rɔɔdu piny cɛ ta̱a̱ tekɛ Thɔɔl mi kua wec kua la ben kueth kueth kɛ jɛ thi̱n. A bi lɛ wä ŋɛ̈ny ni Debit mi tɔt mi te ni piny ni thɔŋ mi. Wa bi kuäär bɛ rɔɔdɛ yi̱k jiɛc. Kä ɣöö bɛ nɛy ti ti bɛ kɛ yi̱k gaŋ kä ŋu kä nɛy ti caŋ kɛ jiɛk bɛ kɛ yi̱k bɛ rɔ yi̱k jiɛc bä kä ɣöö bɛ kɛ gaŋ kä nɛy ti la teti kä nɛy ti la ji̱ ko̱o̱r. Kɛ ɣöö bɛ yi̱k guic ɛn ɣöö tëk nɛɛni kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ wa̱a̱ndɛ. Mi but naath kɛ lia̱a̱ nhiamdun i̱ ciaŋ tɛkɛ mi näk naath kä ŋot i̱ guic ji̱ jɛ jiɛn ŋu thil mi dee ti luäŋ kɛ lätni kä ji̱ nɔn ti nhiam naath i̱ ji̱n kuäär. Ɛn te dee ni jiäk ɛn ɣöö ram mi ce̱tkɛ nɔ guic ɛn ɣöö tëk nɛɛni tin li̱w wa̱a̱ndɛ ni ciaŋ cɛ gɔaa kä kɛ. Kumä gɔaa tëk cɛ dee ŋot tɛ nyuurä ɛn walɛ mi lat kɛ kɔn ɛ ɣöö ci Kuoth rɔɔdɛ lar ɛn bä rɔɔdɛ jiɛc. Ɛ ɣöö cɛ bä lɛ ŋot nyuurä ɛn muɔɔr cɛ bä lɛ ŋot kɛ mi liŋ ɛ ŋɔaa diaal piny. Mi cɛ can liŋ wi̱i̱ yɛ. Ca raan pär pär ɛ näk baŋ. Ba nyin naath bä mac baŋ. Ciaŋ kɛ nɛy ni kɔŋ ɛ jiɛk ca wä ci Kuoth ɛ lar ɣän ca rɔɔdɛ bä nyɔk ɛ päl piny. Ɛ jɛn ɣän bä rɔɔdɛ jiɛc. Kä ɣöö bä mi ro̱ŋ kɛ lätni bä yi̱k la̱t. Nɛy ni ciaŋ naath jiäk ba yi̱k nyuɔ̱thkɛ. Kä nɛy ni la na̱k naath bä ba yi̱k nyuɔ̱thkɛ. Wa nɔmɔ bä jɛn in dee kuäär mi ci Kuoth ɛ la̱th wi̱i̱ naath. Mi mɔ representative kä Kuoth. Wa jɛn in dee rɛ jɛ la̱t. Cɛ rɔ dee la päl piny mi liŋ lia̱a̱ naath. Gɔaa käth in dɔ̱ŋ in dee kɔn wä thi̱n in nyɔk gua̱a̱ mɛ. Ɛ ɣöö kä ŋu mi dee tuɔɔk mi ci kuäär in ca la̱th wi̱i̱ naath. Ɛ yɔ bɛ nyɔn kɛ luɔ̱c mi ruac kɔn ɛ kuäär ɛ raan ci wec cär ni jɛn kɛ ɣöö ɛ kuäär in dɔ̱ŋ in käm naath. Any position ti Kuoth thi̱n ɛ go̱o̱r message mɛ banɛ jɛ naŋ banɛ jɛ personalize. Bi ram mɛ jɛ naŋ ɛ jɛn kä rɔadɛ. Mëë ji̱n kuäär mi käp wec mi liŋ ruac ɛmɛ ɣɔn wɛɛk kä ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p in käp i̱ wec kɛ jɛ. Mëë ji̱n kuäär mi ɛn ni mi cäŋ käp inɛ kuayni bä. Kiɛ ji̱ ram mi te ni jɛn kɛ gɔl ɛ bä ŋot ɛ ruac ɛmɛ bä wɛɛk kä ji̱ kɛ guir kua̱r kɛ guir käth kä kuäär min ci Kuoth yi Kuoth ji̱ la̱th thi̱n. Ca kɔn kulɛ thiec in täämɛ ca wee kɔm kuäärä Kuɔth. Kiɛ kɔm kuäärä ran ɛn ram mi te kuäärä gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ca wä bi min dee kuääru jakä bum. Ɛ Kuoth kä rɔadɛ. Ciɛ luaŋ nath. Kɛ tɔŋ mëë nan bi kuäärä kɛ ɣöö tɛkɛ te nyuɔn nyuɔn, tɛkɛ nɛy ti ci naakä, tɛkɛ nɛy ti ci cuŋkiɛn ci kɛ ma̱a̱c, tɛkɛ te jiäk ti ci la̱t. Then ci cu pɛn kuäärä. And then you feel and it was through your wisdom, ɛ pɛlu. Ɛn jɛn ɛ jak ci kɛ ɣöö ci ben kuäärä kɛ jɛ mɔ. Ɛn a wul jɔw ciɛ jɛn. Thilɛ ram mi dee a kuäär mi ken Kuoth ɛ lar ɛn ɣöö bɛ ben. Ci ku ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiɛɛk, ci ku ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, ŋot ɛ bä go̱r Kuoth ɛn ɣöö bi yi̱k la̱t ni min cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱, bi yi̱k go̱r ni mal rɛy nɛɛni ku kɛn diaal. Bi yi̱k luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, bi ram mi yi̱k ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ci ŋɔak cikɛ bä liɛŋ piny mi tɛkɛ dee jiäk ti liŋ i̱ tuɔɔk. Then bi yi̱k diɛɛr bä kɛ kui̱ can ni tin ti ji̱ wec. Kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tin go̱o̱r kɛ ji̱ tɔ. Ɛ tɔŋ dee ri la̱t. Ca wä kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ni bi kuääru bi kɛn buɔ̱m dee rep. Ca bä rep ni jɛ ɣöö dɔ̱ŋ kuth ni na kɛ ciɛ ŋu kɛnɛ ciɛ ŋu dɔ̱ŋ bi kuääru kul wek kɛ mi rep rɔɔdɛ. Kä ɣöö bi wecdu bä ɛ bɛ tekɛ mi̱eth mɛ ro̱ŋ thi̱n kɛ bɛ tekɛ kɛ ciaŋ mɛ gɔaa wa kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ti kä rɔɔdiɛn. Thil mɛ dɔ̱ŋ mɛ deri luɔ̱ŋ kɛ lätni. Kɔmɛ wä mal te thi̱n kä wi̱i̱ na wä ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Thil mɛ bi na pen la̱t kä ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ rɔɔdiɛn rɔm mɛ di̱i̱t di̱i̱t. Tɔ kɔŋ dɔ ci nyinku kɛ nyin kɛ kɛn nyin nɛn ti kulɛ ruac. Ca kul wek kä mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö kuäär puɔ̱nydɛ. Ɛn mal ni ca jiök ɛ bi mal wä jakä te thi̱n rɛy nath. Mi kuël ɛ nyɛ ram mi kulɛ la tok ni ko̱r ala no̱o̱ŋ ɛn thil mal kä ɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Kä mi ci kuäär lɛ jɔɔc ɛn ɣöö luk in päär in ca jiök ɛ luk naath ɛ päär. Cɛ lɛ wä jɔɔc ɛn ɣöö ɛn jɛ ram mi kulɛ mac ni nyin naath bä kä ciɛŋ naath ɛ jiäk. Kä ɛn kuäär ɛ ca jiök ɛ wä tit can. Mi cɛ rɔɔdɛ kulɛ loc ɛ ram mi jaak ɛ la bä ram mi jaak ni wec kä ɣöö bi tɛkɛ can ɛ nyɔ. Ɛŋu bi tuɔɔkɔ? Mi ci kuäär jiɛɛn cɛ lät kɛ tin ca ka̱m jɛ cɛ kɛ lɛ wä ri̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci muɔ̱ny ɛn duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth. Ɛŋu mi dee tuɔɔk? Ɛn jɛn in go̱o̱r ɛ dɔ̱ŋ ɛ banɛ kuɛn gua̱a̱mɛ kä ɣöö what will happen? Mi ci raan kuäär ɛ bay kiɛ mi ci raan guir in ci Kuoth ɛ ka̱mɛ cɛ lo̱k. Cɛ lɛ wä la̱t ni min ciɛ jɛn. A ci Kuoth ɛ jiök go̱o̱r ɣöö bi naath ɛ bikɛ luk ɛ päär. Cɛ lo̱k cɛ go̱o̱r bɛ naath ɛ bikɛ luk ɛ päär. Go̱o̱r ɛ ɣöö di? Go̱o̱r ɛ ɣöö bɛ la liŋ ni ruac ram min ci tetdɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ni ka thi̱n te ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Mi cäŋ tɛkɛ nɛy ri ben kä jɛ kɔn ɛ na̱k kɔn ɛ bɛ guic ni ɣöö nɛy tɔ̱ ken kɛn ɛ kuany mëëdan ɛ kɛ jiäk kɛ min jiäk kɛ kɛn. Ɛnɔnɔ mi ci kuäär la̱t mi yet kɛn ɔ la̱t ɛŋu dee tuɔɔkɔ? Canɛ kuën kä Dit cio̱kä 82. Mi tɛra mi ciɛ jek bä mi dee pɛth, dee yɛn ɛ luäk. Ɛ nyɛn ɛn cio̱k mɔ kɛɛliw kɛ cio̱k mi kui̱c ɛlɔ̱ŋ dee kɔn ɛ kuɛn kɛɛliw. Dit kɛɛl. Gɔaa. Cɛ lar ni. Cɛ wee ci Kuoth gua̱a̱thdɛ ka̱n rɛy dolä mi gɔaa. Jɛn latdɛ luk rɛy kua̱ri wee i̱, a bɛ kumä nɛy cia bi luk kɛ thuɔ̱kɔ. Ɛ bi nɛy tin thil luaŋ nyuɔ̱th thuɔ̱k. Käm ni ram mi thil luaŋ kɛnɛ rɛɛt cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tit cuɔ̱ɔ̱ŋ ram mi can kɛnɛ ram mi yakɛ. Luäk can kɛnɛ ram mi thil luaŋ. Ka̱n kɛ tet gua̱n nyuɔni, sorry, ka̱n kɛ tet gua̱n nyuɔni. Thilɛ kɛ mi ŋäc kɛnɛ. Jäl ni kɛn rɛy muɔ̱th. Kä kiŋ kɛn piny, sorry. Kä kiŋ piny diaal lathä kɛ. Kä cua wee i̱ kɛ yɛn kua̱r, kä yɛn gaat Kuɔth in di̱i̱t. Ni jɛn, in di̱i̱t ni jɛn yɛn diaal. Duŋdɛ ɣöö bia li̱w ce̱tnikɛ gaat. Duŋdɛ ɣöö bia li̱w ce̱tnikɛ naath. Bia pɛn ce̱tnikɛ ruëëc tin kɔ̱ŋ. Jiɛc rɔ lo̱k Kuoth Nhial luk wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö dor diaal kɛ nyinku. Tɛkɛ riet mɛ cɛ lar guamɛ kɛ yɛn kua̱r. Kɛ thok Liŋli̱th ni kä Bible study mɛ te kɔn thi̱n is a little bit different. Riet in ca lar go̱o̱r dɔ̱ŋ bɛ nyal kɔn guamɛ. Ɛn täämɛ ruac kɔn kɛ ɣöö mëë kɛ nɛy tin ca ka̱m kuäärä Kuoth, tin ca ka̱m ruec kɛ ɣöö bikɛ naath ruac, kä bikɛ wec bi kɛn ruac. Kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k tin ca ka̱m kɛn ɣöö luɔ̱kä kɛ mal kɛnɛ luk mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kä tiɛtdɛ nɛy tin can. Kä cɛ lɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tok kɛn ɛ ko̱ri rɛy nath. Mac kɛn ni nyin nath kɛn pua̱nykiɛn ca rɔ jakä kɛn nɛy ti dee kɛn kɛ kulɛ lo̱k. Ca wee ŋu bi tuɔɔk kä mɔ? Ɛn jɛn ɛ canɛ lat gua̱a̱mɛ kɛ thok Liŋli̱th ni tekɛ riet ti ŋuan ni cɛ la. Ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ Kuoth cɛ bä lɛ ŋot nyuurɛ. Bɛ jiɛɛn ala bä bɛ rɔɔdɛ cuŋ rɛy nɛɛnikɛ. Mi lot ni Kuoth puɔ̱nydɛ jɛn bɛ ben la ŋu bɛ kɛ ben luk. Kɛ nɛy te ca ka̱m ruic ɛn ɣöö ruacɛ na ca wä bɛ kɛ ben lɛt bɛ kɛ ben luk. Kä ɣöö guir rɛy cä ka̱m yɛ i̱ bia guɔ̱ɔ̱r rɛy nɛɛnikɛ cia yɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱thdɛ. Mëë cä jiök wɛ jaak wec kä tekɛ mal ɛŋu cia la wä tok ni ko̱ri kɛ jɛ mɔ? Mëë cä jiök ɛn ɣöö ka̱mɛ can kɛnɛ nɛy ti kɔ̱ŋ kiɛ nɛy diaal bia nɛy diaal yik luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛŋu ken yɛn wä luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɔ? Mëë cä jiök kä tiɛɛdɛ can ɛŋu cia can wä pal cia can wä jak ni kɛ kɛ can mɔɔr? Ɛ nyɔk tekɛ riet mi cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee kɔnɛ lar kä bäth 6. I said you are gods, and all of you are sons of the Most High. Ala bä cɛ kɛ jiök kɛ ɣöö cä lar yɛn kɛ yɛn kuth. But kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ lar ni ɣöö kɛ yɛn kua̱r. Cɛ wee yɛn kɛ yɛn kuth kä kɛ yɛn gaat Kuɔth Nhial in tëk in di̱t ni jɛn. Kɛ ŋa̱ni la kuth tɔ. Ca wee mi lat kɛ jɛ gua̱a̱mɛ ci Baibol lar kɛ yɛn kuth ci Kuoth ruac ni jɛn kɛ kuth guäyni. Ci jiök ni kuth guäyni ni ɣöö ɛn mëë nan cä yɛ ka̱m luk kɛ ɣöö nɛy dee cɛ ka̱m luk cikɛ kuth guäyni. Kä nɛy di cɔl ɛ bä kɛ yɛn kuth kä kɛ yɛn gaat Kuɔth Nhial in di̱t ni jɛn bä. Ca wee cikɛ angel i̱. Kɛ kɛn gaat nath te ci Kuoth kɛ ka̱m ŋu, te ci Kuoth kɛ ka̱m ɣöö bikɛ a ruëëc. Gua̱a̱th in ca lar thi̱n, ca lar kä Nyuak Lätni 4 ni cio̱k 1, bäth 16 kɛnɛ 18. Ɛn ɣöö, then I charge your judges at that time, saying, hear the cases between your fellow countrymen. Ɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ɛn cɛ ruëëckun kiɛ luɔɔk tin, ji̱ luɔɔkni tin dee luɔɔkkun dee kɛ luk ɛ kɛn. Ɛn cä kɛ jaak kä ɣöö bikɛ tin tuɔɔk kapnikun bi kɛn kɛ liŋ. Kä ɣöö bikɛ raan kɛnɛ däman bi kɛn kɛ luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ni ram min rol i̱ cieŋ ni jɛ rɛydun bä wa bia yi kam cuɔ̱ɔ̱nɛ mi luk yɛn kam nath. Ɛ wa cia bi luk kɛ luk mi nyuuth yɛn mi moc yɛn rɔ kɛ pek. Bia yik luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bia tin tiɛɛni kɛnɛ tin di̱t bia kɛ yik liŋ kɛɛl ɛ pa̱a̱r. Ci yɛn bä dual cɛ kɛ jiök cia bä dual kɛ raan. Kɛ ɣöö luk puɔ̱nydɛ ca wee duŋ Kuɔth. Mi ci nɛy raŋ rɛw bi ji̱ te ciek mi can. Mi thilɛ mi derɛ lät kä ji̱ cɛ ben cɛ bä cuɔ̱ŋ nhiamdu. Kä ci kuäär rum a kuäär jiɛcni cɛ ben cɛ bä cuɔ̱ŋ nhiamdu. Ciek in tɔt cɛ ben cɛ wee cɛ i̱ jiök kä ka̱a̱dɛ kɛnɛ kuakɛ diaal cakɛ ben mac ɛ kuäär jiɛcni min wa̱a̱r. Kɛ dɔ̱ŋ deri dual kɛ kuäär jiɛcni ɛn ɣöö wut ɛmɛn mi wa̱a̱ ɛ kuëth duer. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ moc kɛ yal ŋu bɛ moc kɛ riɛk. Nɛ mɛ ɛn jɛn ɛn lat Nyuak Lätni 4 ni mɛ jɛ ɛn ɣöö ci yɛn bä dual kɛ raan kɛ ɣöö luk puɔ̱nydɛ ɛ duŋ Kuɔth. Bia ram mi tek duer yik nyuɔth duer nɛ mɛ ɛ duer. Ɛ jɛn ɛ ci luk Kuɔth cɛ bä bɛ pɛn wi̱i̱du mɔ run. Kɛ ɣöö ken wä luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ wee kä mi tɛkɛ ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti ci yɛn kɛ luäŋ kɛ lat. Ca wee kɛn buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tɔ̱ mëë nan dee kɛn kɛ no̱o̱ŋ nhiam Moses. Kä mi cɛ Moses nyan bä la naŋ kɛ nhiam Kuɔth. Ba luk mi ce̱tkɛ nɔmɔ ba pal Kuoth mi cɛ na nyan ca tharɛ luäŋ kɛ jek. Cɛ wee ɣän cɛ yɛ moc kɛ guk ɛn ɣöö ti̱ti̱ ɛ jɛn lat in dee lät kɛ yɛn. Dɔ̱ŋ dee raan rɔɔdɛ cu thiec ɛn walɛ. Kɔn nɛy diaal in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi guur kɔn ni guir mi ce̱tkɛ guir ci Kuoth ɛ rial ɛ kään tämɛ. Tɛkɛ ram mi dee yɛt a kac kɛ te ram mi dɔ̱ŋ. Tɛkɛ ram mi dee ram mi dɔ̱ŋ bɛl. Kɛ ɣöö mi ci dueer kä ca yi dueer kɛ kui̱ dueer ɣädu. Dee cu ŋa̱c ni jɛn ɣöö kui̱ dueer ɣädu ca dueer ji̱. Mi ci mi jiääk la̱t kä ca yanu bä pɛy ci yanu dee guɛy lɛɛr kɛ mer. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c ɛn ɣöö kui̱ kä min ci la̱t ɛ jɛn pɛy kɛ yandu mɔ. Kä Nyuak Lätni 4 ni cio̱k kä 16 bäth 18 kɛn bäth 22 bä. Cɛ luek mi ce̱tkɛ mɛ nyɔɔnɛ kɛ käm kɛ nɛmɛ jɔɔc ɛn täämɛ kɛ nɛy te jiök Baibol kɛ kɛ yɛn kuth. Kɛ nɛy te ci jiök ɛn cɛ ka̱m luaŋ kä ɣöö bia na wä luk kɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ken yɛn na luk kɛ cuɔ̱ŋ ɛ jäl yɛn rɛy muɔth ɔɔn. Bi tëë ken yɛn kɛ la̱t kɛ gɔw bä kɛ ben thiec kä yɛ. Cikɛ jaak nhial ca ka̱m guir ɛmɛ ɣöö wiaa luɔk ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Cikɛ kuth guäyni ca ka̱m guir ɛmɛ wiaa luɔk ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛn kɔn nɛy ti ce̱tkɛ kɔn nɛy ti ruac ti. Cɔl Kuoth kɔn kɛ kɔn kuth kä kɔn gat Kuɔth Nhial in di̱i̱t. Kɛ ɣöö cuŋni kɔn guäth puɔth mi cɛ kɔn moc kɛ guir kä ɣöö kɛ kɔn ŋa̱a̱ni kɛ kɔn nɛy ti te wi̱i̱ nath. Kä Deuteronomy cio̱k 16 cɛ nyɔk ɛ la̱r, you shall appoint for yourself judges and officers in all your town which the Lord your God is giving you according to your tribes, and they shall judge the people with righteous judgment. Ɛn ɣöö ci Kuoth kɛ jiök mun ɛ wiaa cop thi̱n nɔ, amäni riakkun diaal tin cia wä thi̱n, bia rɔ̱dun kueny ruëëc ti ba yɛ ruac ɛ kɛn kɛnɛ kua̱r ti tiɛtni ti ba luɔ̱ŋnikun ba kɛ guic ɛ kɛn nɛy ti tɔ̱. Ni kä karnikun diaal ca wä ba yɛ luk ɛ kɛn kɛ luk mi cuɔ̱ŋ. Cɛ wee ci yɛn luk, ci yɛn bɛ lɛdi, ci yɛn bɛ twist. Ala bä cia yɛ bä gɔ̱a̱ŋ, ala bä go̱o̱r bi raan kulɛ la gɔ̱ŋ iduer. Biɛ la tar ni kä biɛ la ci yɛn luɔ̱ŋ ni ci yɛn kɛ bä tar. Bia kɛ yik luk kɛ cuɔ̱ŋ. Cia rɔ̱dun bä moc kɛ kui̱. Kä ɣöö ji̱n tɛkɛ pek. Kä nyɔk bä cuɔ̱c bä nhɔk ɛn ɣöö ba tëëdu moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi luk kä biɛ wä tar yɔ. Cɛ wee kɛ ɣöö mi ca tëëdu moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, kɛ ɣöö bi luk kä biɛ wä tar. Ca wee min ca ka̱m ji̱ ɛ wa jɛn ɛ la cɔɔrɛ ji̱, cɔɔrɛ luk. Kiɛ cɔɔrɛ ram mi gua̱n luɔ̱k. Kä woc yɛ riet thok ram mi gua̱n cuŋni. Cɛn te mi ci muɔɔr kɛ gat muɔɔr kɛ ram mi ŋääth ilɔ̱ŋ mi la luäk ji̱n ciaŋ cɛ lɛ ben. Kɛ nyɛ la gua̱n dui̱r kɛ mɔ. Tet bi wi̱cdi lɛ jɔc näk kä te nyin ŋuan kat dee kulɛ ka̱m cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö ram mɛ kɛ cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ kɛnɛ ɣöö biɛ yiëk nyuɔ̱th kɛ ɣöö nɛmɛ yɛ duer kɛ gööl. Biɛ yiëk ka̱m duer ɛn ɣöö duer ɛ duundɛ. Ci bä yiëk ca̱r kä rɛw kɛ ɣöö biɛ lɛl i̱ di̱t kɛ ɣöö ca wä luk gua̱a̱mɛ jɛn ɛ duŋ ŋa, ɛ duŋ Kuɔth. Nɛmɛ ja̱ny ruac kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö guiɛ jɛ ɛ riɛk mi ŋot ɛ la riɛk mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä society danɛ cäŋ gɔ̱a̱r kɛ jɛ thousand of thousand years ago. But ɛ riɛk mi ku kɔn face ɛlɔ̱ŋ mëë walɛ mi ruac kɔn ɛ rɛy do̱ran kɔn do̱r ruac kɛ thok ɛmɛ. Kɛ ɣöö thil gua̱a̱th mi luk naath thi̱n kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk kɛ ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɛ nɛy ti ca cɔl i̱ kuth ti̱ti̱ ɛn ɣöö kɛ naath pua̱nykiɛn. Dee ni kuën kä Jɔ̱ɔ̱n nɛmɛ go̱o̱rä dɔ̱ŋ dee kɔn ku bak pa̱ny. Dee ni kuën kä Jɔ̱ɔ̱n bä ku kuɛn kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 10 bäth kɛ 43. Kä mi tɛr ram mi ciɛ jek ɛ pɛ̈th bä dee kuën kɔn. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 10. Kɛ ɣöö banɛ nɛy ti ruac Baibol kɛ ti cɔl ɛ kɛ yɛn kuth kä kɛ yɛn gaat Kuɔth Nhial ti kuɛl ɛ jiök ɛn ɣöö ɛ kɛn yɛn luk ɛ gɔaa ti kɛ ŋa̱a̱ni. Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 10 bäth kɛ 33. Gua̱a̱th ɛmɛ ruac ni Yecu. Bäth 33 cɛ lar inɛ. Okay. Gɔaa. Ji̱ min luɔkä. Gɔaa, gɔaa. Gɔaa, bäth 33 jɛn i̱ cu ji̱ Juudh ɛ loc ji̱. Ciɛ kui̱ lat kä mit gɔaa. Ciɛ kui̱ lat kä mi gɔaa min dee kɔ ji̱ bök kɛ jɛ. Ɛ ɣöö Kuoth, Kuoth. Ɛ ɣöö ji̱ la̱p raan, ji̱ jakä rɔ Kuoth. Wär kɛ ɣöö nhiam, wär kɛ ɣöö 35. Ɔ, ni jɛn. 34, jɛn cu Yecu kɛ loc i̱, ka̱n a gɔ̱r rɛy ŋuɔ̱tnikun. Cɛ jɛ lar in ɣöö lapɛ kuth. Kä ŋa̱cɛ jɛ pa̱ny in ɣöö mi ci ruac Kuɔth ɛ lar, ɛ thuɔ̱k ɛmɛni ciaŋ kɛɛl. Kä cu Kuoth nɛy ti tɔ̱ cɔl i̱ kuth kɛ nɛy tin ca ka̱m ruacdɛ. Jɛ. Amen. Amen. Ca dee ji̱ kɛ ŋa̱a̱ni cɔl Baibol kɛ täämɛ kɛ yɛn kuth. Kɛ kɔn kɛn kɔn nɛy tin ca ka̱m ruacni Kuɔth. Ɛ ŋa̱a̱ni täämɛ te dee Kuoth kɛ ruac Kuɔth kɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö yɛn nɛy ti la gaatkä. Ko̱mi cɔal kɛ yɛ ram ɛ guurun ɛmɛ mi yɛ Kuoth pa̱nykun bä kɛ yɛn kuth. Ɛnɔnɔ kɛ jɛn kui̱ mi yet kɛ nɔ ci Kuoth cɛ ka̱m guer luɔ̱k in dee luk kɛ yɛ. Mi cɛ kään ken yɛn luk ti mɛ ken yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ wa Kuoth puɔ̱ny nɛ jɛn ɛ bɛ ben bɛ nɛy ti ti bɛ kɛ ben lɛt di. Bɛ kɛ ben thiec gua̱thnikiɛn diaal kä ɣöö ɛŋu ken kɛn thuɔ̱k lath gua̱thdɛ kɛ jɛ mɔ. Ba nɛy ti ti cäŋ ni kä mɛ gaat Kuɔth te ca nyuɔ̱th buay. Mɛ mɛr cio̱kiɛn rɛy luɔ̱kni mɛ ŋu thilɛ mi nyan nikɛ guir kɛ lëw ci Kuoth rialikä. But ci kɛn Kuoth lo̱k ca go̱r ni ɣöö kɛn bikɛ wä ja̱l rɛy muɔ̱th. Rɛy muɔ̱th ɛ gua̱a̱th mi thil guir, thilɛ buay mi te rɛydɛ, go̱o̱r raan ɣöö dɔ̱ŋ bɛ luk kɛ ta̱a̱ ciɛŋnikɛ. Go̱o̱r raan ɣöö bɛ wec bɛ ruac kɛ ta̱a̱ cärikɛ. Go̱o̱r raan ɣöö dɔ̱ŋ bɛ naath bɛ kɛ lɛt bɛ kɛ ciɛŋ kɛ ciaŋ nhɔk lɔcdɛ jɛ. Ɛ cäŋ ni cäŋ ci Kuoth ɛ ka̱m guir kä ɣöö nɛ mɛn jɛn cuɔ̱ŋ dee cuɔ̱ŋ kɛ ji̱, nɛ mɛn jɛn luk dee luk nɛy da̱ŋ rɛw ti ci ben kä ji̱, nɛ nɛ jɛn guec dee guic nɛ can ku diaal in ti ji̱ wec. Kä Rom, kä warɛga ji̱ Rom cio̱k 13 bäth 1 cɛ lar Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ tekɛ nɛy ti cɛ kuany rɛydan. Kä kɔn puɔ̱nykiɛn kɛ nɛy ti la gaat Kuɔth puɔ̱nykiɛn kɛ ɣöö dee kɛn kulɛ cuɔ̱ŋ dup Kuɔth, ɛ la representative of God. Ɛn walɛ mɛ ɛ title mi thiäk thiäk ɛlɔ̱ŋ kä ram mi ce̱tkɛ dämandan ɛ Pope ɛn ɣöö cɔɔdan kɔ the ca rɔɔd rɔɔdɛ the Vicarius Filii Dei. Ɛn ɣöö ɛ representative of the Son of God. Mɛ kɔn bä kɔn nɛy ti cuŋ kɔn guäth Kuɔth ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n ɛ kɛ kɔn representative. Mi luni gua̱th in jäl kɔn thi̱n dee nɛn ni Kuoth puɔ̱nydan. It does not mean ni kɛ kɔn kuth puɔ̱ny kɔn. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɔn kɛ kɛn kɔn Kuoth. But dee Kuoth dee ciaŋ Kuoth dee nɛn kä kɔn. Ɛ nyɛn ɛ cual kɛn kɔn ɛ Bible kɛ yɛn kuth tɔ. Dee Kuoth dee bi nɛn ta̱a̱ jalan rɛy cieŋädan. Kɛ kɔn nɛy dee kɔn Kuoth represent, kɛ kɔn ambassadors kä Kuoth. Mi Kuoth lukä kɛ cuɔ̱ŋ, banɛ yik lukä kɛ cuɔ̱ŋ. Mi Kuoth tit ɛ can, banɛ can yik tit. Mi Kuoth mi ɛ kuäär malä, mɛ kɔn bä dee ciaŋ nan kɛn liw dee raa ciaŋ mi go̱o̱n mal, canɛ dee go̱o̱n ko̱r. Ca wen ɛn chapter pay kɔn ɛ kuɛn ɛmɛ. Ɛ wa kɛn bä dɔlɛ nɛy ti la kua̱r. Dɔlɛ kɛ di. Ca ciöt kä ɣöö ca kɛ cɔl ɛ kuth mɔ ca nhɔk ɛ kɛn. Ɛn ɣöö cɔl ɛ kɛ kɛ gat Kuɔth Nhial ca nhɔk ɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ba guir la guir Kuɔth ba guɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Min di̱t ni jɛn ca nhɔk ɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn kap nhial. Ca nɛy tin kɔ̱ŋ ca kɛ guic piny ɛ kɛn. Nɔmɔnɛ cɛ bɛ nyoth ɛ ɣöö dɔɔlɛ kɛ ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun ɛ. Ɛ cäŋ ni mɔ kɛ yɛn kuth ɔ. Ɛ cäŋ ni mɔ kɛ yɛn gaat Kuɔth Nhial in di̱i̱t cɛ kɛ jiök i̱ bia li̱w ni kɛ lia̱a̱ nath. Cɛ kɛ jiök i̱ bia li̱w ni kɛ lia̱a̱ ŋukä. Bia li̱w ni kɛ lia̱a̱ nath. Mi nyoth ni ɣöö di, mi nyoth ni ɣöö ɛ cäŋ ci Kuoth jɛ la̱th wi̱i̱ nath. Kä ni yɛ jakä ɣöö i̱ bia te wi̱i̱ ŋuɔ̱t ni kɛ. Thilɛ ram mi te wi̱i̱ ŋuɔ̱t ni Kuɔth. Ti nɛy diaal piny ŋuɔ̱t ni Kuɔth. Kɛ ɣöö ken yɛn guer Kuɔth ni cɛ ka̱m yɛ, kɛ ɣöö ken yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱th ɛ, then bia li̱w cɛ ni kɛ lia̱a̱ nath. But mi cɛ ɛ guɔ̱ɔ̱r mëë nan dee yɛn a gaat Kuɔth ti thuɔ̱k. Ca wä Kuoth puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö cɛ nɛy diaal ɛ cɛ la̱th wi̱i̱ nath ni kä luaak Kuɔth, amäni ŋu, amäni ciaŋ kumɛ kä. Cɛ ŋot ken kɛn guir Kuɔth Nhial ken kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Cɛ wee ɣän cɛ bä lɛ ŋot bit kɛn muɔɔr. Bɛ rɔɔdɛ jiɛc kä bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn li̱w bɛ ben luk. Ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi luk jɛ. Mëë nɛɛkɛ pa̱ny. Mëë nɛy ti la nɛɛ Kuɔth pua̱nykiɛn ŋu bi kɛn ɛ lɛl ɔ. Bikɛ guir rɛy ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m kɛ, kiɛ kui̱ ruic kɛ mëë ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m kɛ, they will give an account. They will give an account to God ɛn ɣöö mi ca i̱ ka̱m nɛy raŋ dhieec mëë nan ruac kɛ, ba i̱ thi̱n nɛy raŋ dhieec ci kɛ ruac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kiɛ ci rɔ wä luɔc kɛ la bä mac ni kɛ, kɛ duäc ni kɛ. Inɔnɔ. Ɛ nyɛn account ni wa bi nɛy diaal bi kɛn ɛ ka̱m Kuoth nɔmɔ. Ca kɔn kulɛ thiec kɛ thiec in jɔakdiɛn ɛ ɣöö ji̱n gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ɛ ji̱n ruëëc. Kä ruëëc mi naan cä däk kä gua̱thni kɔn diaal, ɛ ji̱n ruëëc rɛy kumä. Ɛ ji̱n ruëëc rɛy luaak Kuɔth. Kiɛ ji̱n ruëëc mi ruac ni gɔlɛ. Kiɛ ji̱n ram mi mɔ jɛn kɛ a cäŋ mi tek, kiɛ ji̱n ram mi tek kɛ guɔ̱ɔ̱rkɛ, mi ruac guɔ̱ɔ̱rkɛ din tiɛɛni bä. Rɛy ruic kɛ mɔ ci Kuoth ɛ ka̱m jumɔ wa ji̱n ruic ji̱ thi̱n kɛ cuɔ̱ŋ. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ruac kɛ kɛ gua̱a̱thdiɛn. Ɛ jɛn thiec in jɔak in go̱o̱r kɔn bi kɔn wä ca̱r thi̱n kɛ rɛy ca̱ŋ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ kɔn, cɛ jɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ wä guɛy jɛ justice. Ɛ kɛl mi go̱o̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ rɛy ciɛŋädan kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti. Nhɔk Kuoth ɛ ɛn wä dɔ̱ŋ dee kɔn lat ni min cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛnɔnɔ kɛ wä tit ŋäc kɔn ɛ bä gua̱a̱th ɛ ben ɛ. Ɛnɔnɔ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö mi duŋ thil ɣöö luk Kuoth kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tɛkɛ nɛy diaal in ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ya̱rä kɛn walɛ. Dee kɛ get away kɛ tin ci kɛn ɛ la. Ram mi ce̱tkɛ gua̱n jiäkni mɛ ci bɛc ɛ di̱i̱t ɛmɛ cɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ moc nɛ ci juath ti ŋuani ti cɛ kɛ nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ci cuɔ̱c ɛ bɛc bɛc ɛmɛ cɛ nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Mi ci Kuoth luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. And then dee kɛ get away kɛ kɛn ti diaal ti. Kä mi go̱o̱r kɔn ɛ bi Kuoth luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä ɛn ɣöö dee kɔn min cuɔ̱ɔ̱ŋ dee kɔn ɛ la̱th guäthdɛ rɛy ruic kɛ mɛ tɔɔrɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛ kɛ ɣöö kɛ kɔn gaatkɛ. Ɛn ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ kɔn. Thiec ni ti ɛn ɛ pal ni. Lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you. Ci lɔcdɛ tɛth for driving home the point. Guɛcɛ ci thilɛ apology for that. Kɛ diany kɔn kɛ kä go̱o̱r kɔn ɔ luäk kɔn ro̱o̱dan kɛ kɛ. Kɛ ni rɛy ciöc kä kiɛ rɛy community kä rɛy cieŋ ci kɛ min ci la ruac guɔ̱ɔ̱r kɔ kiɛ muɔɔr kɛ guur kiɛ ruac kɛ ji̱ ciɛ muɔɔri. Yeah, justice. Ɔ nɔ bi raan cuɔ̱ŋ ba la̱th gua̱a̱dɛ, kä ba duer ba la̱th gua̱a̱dɛ. Ca ram mi gua̱n duer kɛ ca bi moc kɛ cuɔ̱ŋ just because te na kɛ maar kɛ jɛ kiɛ te ŋu di̱t i̱ ba thuɔ̱k ba yik lat kɛ pekdɛ ni thank you kɛ ci drive home. Bi raa rɔɔdɛ ku ja̱c kamdɛ kɛnɛ Kuoth. Kɛ ɣöö nɛmɛ mi jak nɛy tin kui̱c Kuoth kä ɣöö bi kɛn Kuoth ba̱ny piny kiɛ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ Kuoth bi kɛn ɛ kueth kɛ jɛ kɛ ɣöö mi ca justice ca nɛn, kiɛ guic kɛnɛ Kuoth is too slow kɛ ɣöö dee a ma respond. But kɔn nɛy tin ci Kuoth kɔn kulɛ jakä kɛ kɔn his representative kiɛ kɛ kɔn ambassador kɛ, how we doing that, how we living and reflecting Kuoth kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ɛn ni thank you. Ca lɛ all right too much, but It's okay. Kɔn kɛ pal. Thank you. Gɔaa lɔŋ, gɔaa pal nɛ. Jɛn Kuothda mi rɛl gɔɔydɛ gua̱di̱n, rɛl gɔɔydu rɔ kɛ ɣöö gɔɔy in tekɛ ji̱ gua̱di̱n, guacɛ kɛ gɔɔy in tekɛ kɔ. Kɛ kɔn nɛy ti ci nɛy thuɔ̱k läth gua̱thdɛ gua̱di̱n. Nhɔk nɛy ni rɔɔda lɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ni mëë ci nɛy lath gua̱thni ti dee nɛy ji̱ nyoth thi̱n kɛ ta̱a̱ gɔɔyädu kɛɛliw. Gua̱di̱n la puɔ̱th ni ta̱a̱ cieŋäda lɔ̱ŋ. Ni kä rui̱cni kɔ rɛy ciëëni kɔ, ni kä rui̱cni rui̱c kɛ kɔ rɛy kuääri tin tiɛtni tin ci nɛy lath thi̱n, ni mäni kuääri tin di̱t tin ci nɛy lath thi̱n. Ŋäcnɛ jɛ gua̱di̱n ɛn ɣöö nhiamdu thilɛ kuäär mi tɔt. Ram mi ruacni nɛy da̱ŋ rɛw ti te pinydɛ la guɔ̱ɔ̱rkɛ. Kɛ ram mi ruacni gɔlɛ. Kɛ ram mi ruacni wec kɛɛliw gua̱di̱n kɛn diaal päär kɛ nhiamdu. Kɛ ŋäc jɛ gua̱di̱n ɛn ɣöö bi lukdu bi ɛ pa̱a̱r kä kɛ. Luk ram mi ruac wec kɛnɛ luk ram in ruac ni guɔ̱ɔ̱rkɛ ti tiɛtni kɛn diaal päär kɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn diaal yikɛ kam guir gua̱di̱n kɛ ɣöö dir raa bo̱o̱th in te nhiamda kä dee kɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ. Gua̱di̱n ci nɛy ta̱a̱ jiäknida, ci nɛy ɛ nɛn rɛy lesson kɛnɛ mɛ. Nɛ ɣöö rɛy cuc kä min te nɛy thi̱n in täämɛ gua̱a̱ra. Rɛy ciëëni kɔ diaal. Cakɔ can diaal gua̱di̱n ti dee rɔ̱diɛn purä kä dee rɔ̱diɛn lät kä. Mi tekɛ rɛy maal kä mi tekɛ rɛy kɛ guäth mi thilɛ mi di̱i̱r kɛ kä ɣöö i̱ bakɛ ben mak rɛy ka̱a̱knikiɛn kɛ bakɛ ben moc kɛ riɛk gua̱thnikiɛn in tekɛ thi̱n. Gua̱di̱n cɛ jɔɔc in täämɛ kä jakɛ lɔcdɛ kä put kua̱ra kä ɣöö dɔ̱ŋ cäŋ ram mi dee rɔ jakä tëk ni kɛ tet kɛ kɛ ɣöö ciɛ moc kɛ lua̱ŋ kä ciɛ moc kɛ buɔ̱m. Gua̱di̱n ci thil kä ɣöö dɔ̱ŋ bakɛ ŋɔak la̱t kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱di̱n cɛ nɛy diaal kɛ jakä cuc. Täämɛ bɛlɛ kɛn liw gua̱di̱n ri nɛy rɛ waŋdɛ nɛy rɛ kɔŋ. Kä jɔɔcɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö bɛli kɔ bä rɛy läni ti lät nɛy kɛ. Ɛn ɣöö kɛ ɣöö ken nɛy cuɔ̱ŋ la̱th guäthdɛ. Ci dhɔrɛ kɛn liw gua̱di̱n cɛ ŋot kɛ mëë ri̱i̱rɛ rɔ mëë walɛ kä ti nɛy rɛy dupni gagaak ni mëë walɛ gua̱a̱rɛ. Ku nɛy lɛ läŋni ji̱ gua̱di̱n ɛn ɣöö riet ku ti ti kä kɛ cop gua̱a̱r gua̱di̱n kä kɔn nɛy diaal ɛn cakɔ riet ti ti ci nɛy kɛ liŋ. Kɛ ɣöö gua̱di̱n cäŋ nɛy da̱ŋ rɛw nɛy da̱ŋ diɔ̱k kä ca go̱o̱rɛ kɛn bikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bikɛ nɛ la̱th guäthdɛ. Gua̱di̱n kɛ ɣöö dee ram mi can dee ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kä dee ram mi gua̱n dui̱r kɛ gua̱di̱n dee nyuɔ̱th duer in cɛ dui̱r kua̱ra. Nɔmɔ nɛ jɛn ciaŋ luɔkdu kɛ ɣöö ca lar luɔkku kɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ. Kä kɛl mɛ gua̱c kɛ ji̱ kɛ nɛy ni kɔŋ wi̱i̱ ŋuɔ̱n gua̱a̱ra. Cal kɔ ji̱n kɛ ɣöö bi nɛy cɛt kɛ ji̱. Kɛ mɛ nɛy diaal in ci wä rɛy rui̱cni gua̱di̱n. Jɛ cup lɔcdiɛn bän ɣöö muc mi ci ka̱m kɛ. Kä puc gua̱di̱n cä ni kɛ mi tek raan ti kɛ lua̱ŋ kä ɣöö derɛ raan dee jɛ woc kuäärkä. Ɛn ji̱n kä rua gua̱di̱n nhökdu kɛ nɛy diaal in ci lath wi̱i̱ni nath ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ naath bikɛn kɛ ruac. Wä lo̱cni kɔkɔn diaal gua̱di̱n kɛ ɣöö bi nɛy la̱t ni min cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Kɛ ɣöö ci nɛy bä biɛt gua̱di̱n min liŋ nɛy pek wec in dɔ̱ŋ rualɛ kä wi̱i̱ yɛ kä cucɛ kɛ ti diaal. Gua̱di̱n ci nɛy bä lip ni ɣöö cɛ nɛy tuiny kɛ nhiam bi nɛy kul ŋa̱c ci duɔ̱ɔ̱r bɛc. Ɛ jɛ kɔ bɛc kä min jiäk gaat mani kɔ ɛn ɣöö i̱ bɛcɛ. Gua̱di̱n ɛ jɛ jiäk kɔ rɛyda gua̱di̱n ɛn ɣöö mi tɛkɛ gaat mandɛ mi cuc gua̱a̱m dɔ̱ŋ kɛ ɣöö mac kɛ jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Jɛ cup rɛy lɔcdɛ gua̱di̱n ni mɛ kɔn bä. Ɛ nyɛ riɛk in dee nɛy pɛn thi̱n nɔmɔ. Kɛ ŋäcnɛ jɛ gua̱di̱n mi wä nhök ɛmɔ wä pɛn rɛyda kɔn diaal. Mi wä nɛy diɛɛr kɛ tëk nɛɛni tin kɔŋ. Kua̱r a thiec kɛ ji̱ kɛ tin diaal in tuɔɔk kä kɔ kam ni kɔn walɛ ni ɣöö tini kɛɛl kɔ. Käm ni kɔ nhökdu kɛ nyuuth ni kɔ thuɔ̱k kɛ ɣöö ruacdu kɛɛl ni kɔ thuɔ̱k. Ba ŋɔaa diaal thiec kɔ kɛ ciötdu, ciöt Gatdu mi la kuäärä. Amen.